Leej tug tsis ua koj tsaug rau lub sij hawm ntawm no, muab koj txoj lus coj los pub rau koj cov tub cov ntxhais tuaj zus no lub sij hawm ntawm no. Thov caw koj tus Ntsuj Plig nyob me nyuam lub siab txhua lub sij hawm tuaj kom yog koj li. Yog tawm me nyuam lub qhov ncauj los tsis yog koj li, koj muab hlawv kom cia hluas txhob pub nkag koj cov me nyuam tuaj no ib tug hlub hauv ua koj tsaug. Cia li thov pib tag thaum xaus, cia koj tus Ntsuj Plig coj txoj kev koj txoj koob hmoov rau koj lub hwj chim tiv thaiv tawm ntawm tom qab puag ncig sab koj nyob me tus kheej, yuav kov yeej tej kev sim siab nyob rau hmo no txog hnub ntsib koj kuv tus Tswv. Cia li txhua yam thiab muab tau thiab thov no tuaj tsis koj lub npe thov, Amen. Ok, lub sij hawm ntawm no ces peb mus Vajtswv txoj lus. Hnub no kuv hmo no tim no, hnub no tim nej ko, kuv qhia lub ntsiab lus, lub taub hau lus hais tias tus Tswv yog tus uas paub tau koj, pauv tau koj mus rau qhov tseeb. Tus Vajtswv kuv tham ntawm no tus uas pauv tau koj, tau kuv, tau nej, tau peb mus rau qhov tseeb na, ok. Nws yog coj tau peb mus rau qhov tseeb, yog qhov yog tiag tiag. Kuv qhia ntawm no yog qhia qhov tseeb uas yog los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos los. Es rau siab ntseeg, tsis txhob yog lam ntseeg lwm lub qhov ncauj xwb, hais kom luag qhuas yus xwb, tsis li ntawd na, ok. Ces peb mus saib Vajtswv txoj lus ua ke. Nyob rau tes Hauj Lwm tshooj 20 nqe 32 nws hais li no: Nim no kuv muab nej tso rau ntawm Vajtswv thiab rau ntawm txoj lus uas yog nws txoj moo zoo. Tam sim no kuv muab nej tham qhia nej, tso nej rau ntawm txoj lus thiab ntawm Vajtswv txoj moo zoo uas yog txoj lus ntag. Txoj lus ntawd, txoj moo zoo ntawd yog leej twg? Yog Tswv Yexus Khetos na. Kom nej paub. Es hnub no kuv xav qhia txoj hmoov hlub uas yog los ntawm Tswv Yexus rau koj thiab kuv peb. Yog li ntawd nws thiaj hais ntxiv tias qhov ntawd thiaj yuav pab tau nej thiab yuav pub tau tej koob hmoov uas Vajtswv muab rau txhua tus uas yog nws haiv neeg. Yog los ntawm Tswv Yexus los mas thiaj li cov koob hmoov ntawd thiaj li pub tau rau koj rau kuv peb txhua tus na, uas yog los ntseeg Tswv Yexus los yog ua Vajtswv haiv neeg. Ua ntej peb yuav mus ntseeg tau Tswv Yexus peb yuav tsum mus ntawm Tswv Yexus mus, peb ntseeg tau Vajtswv peb mus ntawm Tswv Yexus mus mas peb thiaj mus cuag tau. Txhais tau hais tias peb yuav tsum ua li Tswv Yexus hais peb thiaj mus tau tau ntuj ceeb tsheej na. Yog peb tsis ua li Tswv Yexus hais ces peb mus tsis tau ntuj ceeb tsheej li na cov kwv tij, cov nkauj cov muam. Es kom nej paub tseeb tseeb qhov ntawm no. Es txhob xyem xyav. Hais dua ntxiv nyob tes Hauj Lwm tshooj 26 nqe 18 nws thiaj qhia tias thib lawv lub qhov muag thiab tig tawm ntawm qhov tsaus ntuj los rau ntawm qhov pom kev. Hnub no kuv yuav qhib nej lub qhov muag los ntawm Vajtswv txoj lus, kuv yuav tig nej los nyob ntawm qhov tsaus ntuj los rau ntawm qhov pom kev ntag. Es kom to taub. Qhov tsaus ntuj yog qhov koj tsis to taub, koj tsis nkag siab, koj tsis paub, koj tsis pom, koj tsis hnov, koj tuav tsis tau. Qhov ntawd yog qhov koj tsis paub. Tab sis qhov kev tsaus ntuj yog qhov koj niaj hnub ua, es yus ho nyiam mus ua phem ua qias, ua nkauj ua nraug, ua neeg tooj neeg hlau, mus tub sab tub nyiag, mus noj haus yeeb haus tshuaj, mus ua luam txhaum cai, mus ua neeg tsis ncaj ncees, qhov ntawd yog kev tsaus ntuj. Tab sis hnub no kuv yuav coj nej tig ntawm qhov kev tsaus ntuj rau ntawm qhov pom kev, yog los ntawm tus Tswv Yexus txoj kev hlub los, thiaj yuav tig tau koj tau kuv tau nej tau peb los rau qhov pom kev na. Nco ntsoov, thiab tawm hauv Xatas lub hwj chim uas los cuag Vajtswv. Qhov yuav coj tau koj tau kuv tau nej tau peb tawm ntawm dab ntxwg nyoog Xatas no mas dab ntxwg nyoog tab mas lo lus Meskas xwb na. Qhov uas yuav coj tau koj thiab kuv nej thiab peb tawm tau ntawm dab ntxwg nyoog los cuag tau Vajtswv yog los ntawm Tswv Yexus Khetos los na, los ntawm txoj kev hlub los, los ntawm tus Ntsuj Plig los, los ntawm nws txoj lus los. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, kom nej paub li no na. Kom los ntawm qhov uas lawv los ntseeg kuv, yog li cas? Yog los qhov uas nej mloog kuv qhia Vajtswv txoj lus ntawm no, nej ntseeg Tswv Yexus na. Tswv Yexus tias nej los ntseeg kuv no. Es koj kuv nej thiab peb sawv daws los ntseeg Tswv Yexus es peb thiaj dim tau na. Lawv lub txim thiaj yuav raug zam thiab thiaj tau los nrog cov neeg uas Vajtswv tau xaiv cia lawv nyob ua ke. Yog peb los ntawm Tswv Yexus los, ces peb lub txim txhaum Vajtswv muab zam, muab tshem tawm zam peb lawm na. Ces peb thiaj tawm tau los nrog cov neeg uas Vajtswv xaiv lawv nyob ua ke. Cov Vajtswv xaiv yog cov twg? Cov Vajtswv xaiv los yog cov uas tso nws txoj kev txhaum tseg los rau ntsuj plig rau hluav taws, lub neej hloov, hlub kwv tij zej zog ib yam nws hlub nws lub cev, nws hlub nws tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv tawm plaws mus nws Vajtswv tes hauj lwm. Zoo li nim no koj kuv nej cov peb tuaj hauv no ntag. Tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam uas Yexus hlub, nco ntsoov li no. Thaum peb tawm los rau ntawm Vajtswv uas cov Vajtswv twb xaiv lawm, zoo li zaum no koj thiab kuv peb uas rau ntsuj plig rau hluav taws, yog peb yog cov xaiv, peb raus dej tso kev txhaum tseg xwb na. Peb yog cov Vajtswv twb xaiv lawm, mas cov tsis tau paub, nej hnov kuv hais ntawm no nej tig rov qab los rau Tswv Yexus, nej hloov nej lub neej los rau ntsuj plig rau hluav taws, hais lus txawv txawv, hloov koj tus kheej hlub kwv tij zej zog ib yam koj hlub koj lub cev, hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv tawm plaws mus tes hauj lwm, ces koj raug xaiv hmo no ntag. Koj tawm los nrog cov uas tus Tswv twb xaiv lawm nyob ua ke. Yog thaum zoo li no lawv yus cev nqaij daim tawv ua av puab ib hnub twg yuav tuag yuav rov qab mus ua av, tab sis mas tus ntsuj tus plig thiab txoj sia Vajtswv uas khaws sab ntsuj plig tsis tuag. Rau qhov Vajtswv xaiv peb tawm lawm, tsis txiav txim rau peb lawm. Ces peb yuav nrog Tswv Yexus los txiav txim rau lub ntiaj teb ntawm no nqa qws tooj qws hlau los mus kav lub neeg ntiaj teb no 1000 xyoo cov kwv tij. Kuv coj nej mus qhov tob kom nej pom kiag qhov tseeb na. Twb yog li no, kuv thiaj nej mog qw kom nej sawv daws tso kev txhaum tseg, ntseeg tiag tiag, tsis txhob lam ntseeg, o, mob zoo ces ploj lawm lauj, ib hnub mob rov qab, mob tuaj ces rov qab tuaj lauj. Niaj hnub niaj hmo thov Vajtswv, xwb Vaj Pov paub kawg. Qhov koj niaj hnub niaj hmo thov Vajtswv, es koj tawm rau ub tawm no twb yog koj tsis nyob ntawm Vajtswv xwb. Yog koj ciaj los ciaj ntawm Tswv Yexus, tuag tuag Tswv Yexus, koj nyob rau ntawm Tswv Yexus, koj muab koj tus kheej tso plhuav rau Tswv Yexus, koj tias, tus Tswv, kuv muab kuv tso rau ntawm koj. Kuv tuag tuag ntawm koj, ciaj ciaj ntawm koj. Kuv tsis cia siab rau ib tug tib neeg nyob ntiaj teb no li, los sis ib yam nyob saum ntuj ceeb tsheej thiab puag nruab tid, tab sis kuv cia siab rau koj tib leeg xwb, ces koj yuav ruaj khov. Ces koj yuav dhau tej ntawm no, koj yuav los mus nrog cov uas Vajtswv xaiv tseg lawm ua ke. Tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam Yexus hlub, kuv xav txhawb nej zog rau qhov no. Nej txhob xav tias rau ntawm dej, rau ntawm ntsuj plig, rau ntawm hluav taws, lub neej hlub kwv tij zej zog yam koj hlub koj lub cev, es koj hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv tawm plaws rau tes hauj lwm, koj tsis raug sim siab no los? Koj ntag tus uas raug sim siab na, kuv ntag tus raug sim siab na, nej thiab peb cov uas raug li no peb raug sim siab tib yam li Tswv Yexus raug ntag hos. Nej xav hais tias yuav dim dawb no los? Es raug tas ces yus nyob xab dab xab noom es yus cia tau ntuj ceeb tsheej no los? Tsis yog na, cov nkauj cov muam cov kwv tij. Kuv qhia txhawb peb zog kom peb ruaj khov rau tus Tswv tiag tiag. Tsis txhob thim li ntag. Nej pom los? Twb tsis hais ntuj ceeb tsheej na, ntuj ceeb tsheej nyuaj tshaj plaws na. Hauv lub ntiaj teb no xwb, ib lub teb chaws ntawd lub teb chaws, yog lub teb chaws ntawd tuaj tuaj nthi tsis nyoos koj li ces koj yuav tsum sab xwb tiag. Tuaj los koj tua lawv tuag zuj zus los lawv yeej tsis nyoos, lawv yeej tua tas zog ces thaum kawg koj swb ces lawv thiaj muaj teb muaj chaw lauj. Yus yuav tsum tua tiag yus thiaj muaj teb muaj chaw thiab lauj. Tsis yog yus nyob dawb dawb ces lawv tau ib puas tsav yam no na. Txhob xav qhov no na. Kuv qhia mas qhia dawb paug qhov phem qhov zoo qhia tag nrho, tus yuav xaiv ua yog koj na. Kom paub na. Txhob tias kuv mob tsis zoo ces kuv tsis ntseeg, tsis yog. Nej yuav tsum paub tias peb ua neej nyob lub ntiaj teb no peb tsis muaj mob ces peb yeej mus cuag tsis tau peb tus Vajtswv li los mas, nej puas paub? Qhov no teb. Yog li ntawd mas peb yuav tsum muaj mob muaj nkeeg, tsis tau txhais tias peb cov ntseeg zoo no es peb tsis muaj mob, peb yeej muaj mob tib yam nkaus, peb yeej txawj tuag tib yam nkaus, tab sis hais txog qhov tuag zaum ob peb tsis tuag. Nej pom los? Rau qhov peb ntseeg Tswv Yexus Khetos lawm, peb ua li nws hais, ua li nws qhia, ua nws tej lus sam hwm lawm, peb tsis tuag sab ntsuj plig ib zaug li. Leej twg tseem tias peb yuav tuag sab ntsuj plig thiab? Yog koj ntshai koj twb tsis ua li Tswv Yexus hais, koj thiaj ntshai xwb. Txoj kev ntshai yuav coj koj pus koj mus poob rau txoj kev txhaum na. Tsis txhob ntshai, tsis txhob poob siab. Peb tus Tswv nrog nraim peb. Amen. Zaum no kuv coj peb mus saib me ntawv Loos tshooj 8 nqe 16 thiab 17 na. Vajtswv tus Ntsuj Plig nrog nrog rau peb tus ntsuj plig ua tim khawv hais tias peb yog Vajtswv cov me nyuam ne. Yog koj kuv nej peb tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig, peb puas muaj leej twg ua tim khawv tias peb yog Vajtswv cov me nyuam mas? Nej puas to taub? Tsis yog xib Vaj Pov khwv tswv yim hais hauv lub hlwb no tuaj lawm. Vajtswv txoj lus nyob npe ntawv Loos tshooj 8 16 hais meej meej lawm. Vajtswv tus ntsuj plig nrog rau peb tus ntsuj plig ua tim khawv hais qhia hais tias peb yog Vajtswv cov me nyuam no ne. Nej pom los? Kuv thiaj niaj hnub qhia nej tias yog tsis rau lawm ntsuj plig txhob npau suav mus ntuj ceeb tsheej no na. Yog Vajtswv cia li pub koj mas tej laus tau thiab os, tab sis qhov ntawd tsawg kawg kiag li na. Nej pom qhov Vajtswv pub los? Cia kuv so qhov no es kuv coj peb mus rau qhov Vajtswv pub na. Nej puas pom tias puag thaum ntuj tsim teb raug uas Vajtswv tus Tswv Yexus los tsim lub ntiaj teb no tag nrho los tam sim no nyuam qhuav muaj peb tug neeg mus ntuj ceeb tsheej xwb na. Neeg coob npaum no muaj peb tug mus xwb na, nej puas to taub? Cov no yog cov Vajtswv cia li pub mus lawm, cov ncaj ncees dawb huv es hlub Vajtswv tiag tiag, Vajtswv cia pub mus muaj peb tug xwb na, twb tsis muaj plaub tug ne. Nej pom los? Zaum no kuv qhia li no mas yuav tau qhia cov npe rau nej, nej thiaj to taub tsam nej tias xib Vaj Pov dag thiab no, hais tau muab tsis tau npe no na. Kuv muab tau npe na, kuv qhia rau nej na. Tus ib yog Enoj na, Enoj yog tus ntseeg Vajtswv ces Vajtswv coj lawm zoo li koj thiab kuv ntseeg no peb ntag, cia li mus li ploj li lawm ntag hos. Nrhiav tsis tau nws lub cev li lawm na. Tus thib ob yog Makhexadek, Makhexadek yog ib yam li ntawd thiab ntag tias coj lawm thiab. Tus thib peb yog Eliyas ntag hos. Eliyas los lub nkoj hluav taws los tau Eliyas lawm ces tshuav Elixas nyob xwb tiag. Nej pom los? Peb tug no thiaj yog cov uas Vajtswv los coj na. Es koj pheej cia siab tias yuav kom Vajtswv los coj kuv, Vajtswv cia xaiv kuv, es kuv raus dej xwb cia li xaiv kuv, txhob npau suav qhov no na. Kom kuv xav kom koj rau siab ntseeg nyob rau hauv Mathais tshooj 5 nqe 3 tias yog koj paub tias koj tsis tau hum Vajtswv lub siab nyiam mas koj txhob tias, o, koj tau koob hmoov ntuj ceeb tsheej koj tug na. No! Yog koj paub tias koj ua tsis tau raws li Vajtswv lub siab nyiam, koj tsum nrhiav tiag ua tiag ua tiag kom tau raws Vajtswv siab nyiam mas koj thiaj tau koob hmoov ntuj ceeb tsheej tiag koj tug pob. Cov kwv tij cov nkauj cov muam, nej puas paub tias qhov no tseem ceeb npaum li cas? Nej twb tau hnov lawm, hnub no tseem mus tsis tau ntuj ceeb tsheej thiab ces xiam sij hawm xwb lauj as. Yog zaum no peb rov qab rau Vajtswv txoj lus na. Nyob rau npe ntawv Loos tshooj 8 nqe 17 nws thiaj qhia tias, vim peb yog Vajtswv cov me nyuam lawm, peb yuav tau txais tej koob hmoov uas nws npaj tseg rau nws haiv neeg, thiab peb yuav tau nrog Yexus Khetos txais tej uas Vajtswv tau npaj tseg rau nws lawm thiab. Twb tsis yog peb cov xwb na, cov uas Vajtswv npaj tseg rau Tswv Yexus, Tswv Yexus txais los peb tau txais tib yam nkaus li ntawd ntag no lauj, nej pom los? Hallelujah. Praise the Lord, name of Jesus. Rau qhov yog peb twb nrog Yexus Khetos koom nws txoj kev txom nyem lawm, peb yeej yuav tau nrog nws koom nws lub hwj chim uas ci ntsa iab thiab ne. Hallelujah. Nej pom los? Es qhov peb mus raug kev txom nyem raug sim siab, yus tsev neeg tawm tsam yus, yus kwv yus tij ntxub yus, yus tej me nyuam ntxub yus, yus nus poj niam ntxub yus, yus tus txiv ntxub yus, es ua rau yus nyob lub neej txaus tsaus ntuj nti, nrhiav teeb meem rau yus ua neej tsaus ntuj nti. Qhov no thiab qhov peb tau na. Yog nej tsis tseev kom tej no tawm tsam no nej, nej puas yuav tau na? Hallelujah. Peb txhua tus yuav tsum raug zoo li no, peb thiaj tau txhua yam ib yam li Tswv Yexus Khetos tau. Hallelujah. Nej pom los? Nej puas nkag siab? Es nej raug me nej txawm thov Vajtswv, hais tus ub tus no tuaj thov Vajtswv mas niam muab muab no, nej ntshai dab tsi lawm, nej twb tau ne. Vajtswv txoj lus tias koj muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob hauv koj lub siab ces lub hauv paus txoj sia koj twb tau lawm los mas. Cov nkauj cov muam, cov kwv cov tij uas Yexus hlub, koj tseem txhawj dab tsi? Koj tseem mus ntseeg niag dab dag koj dab tsi? Dab dag dab dag li no. Cas koj thiaj tias koj tau no ne, cas koj tseem muaj teeb meem npaum no thiab? Yog muaj teeb meem no ces koj niag Vajtswv tsis tseeb os. Dab ntxeev no ces koj ntshai ces ua tsam yog tiag lauj ces koj tig rov qab ces dab khi nkaus koj caj dab ntag. Thaum ntawd ces nej puas pom cov dev tim qhab mas heev npaum twg lawv muab txoj hlua khi nkaus, lawv muab tus xyoob ntsuab nkaus rau ces tom tsis tau qhov twg ces kawg tuag. Kuv xav txhawb peb zog kom peb nyob ruaj nyob khov rau ntawm peb tus Tswv na. Tiam no zoo hmoov kawg nkaus peb los ntseeg peb tus Tswv es nws pub peb rau nws tus ntsuj plig dawb thiab hluav taws es peb lub neej hloov es peb nws tseem pub lub hwj chim saum ntuj ceeb tsheej rau koj rau kuv, peb hais lus txawv txawv thiab lawv pab peb thiab lawm. Nej pom los? Es cia li zoo siab tias, o, Tswv Yexus ua koj tsaug, kuv raug sim tib yam nkaus koj, kuv yuav tau ib yam koj tau, hallelujah, praise the Lord, name of Jesus. Thov tus Tswv lub npe, Tswv Yexus muaj hwj chim kawg nkaus na. Amen. Lub hwj chim ci ntsa iab ntawd koj thiab kuv peb twb yuav tau thiab na, ib yam li Tswv Yexus tau na. Nej nyuaj siab tsi? Peb rov qab mus Vajtswv txoj lus nyob Efexus tshooj 1 nqe 11 txog 14 na. Txhua yam yeej tiav raws nraim li Vajtswv lub hom phiaj thiab nws kev txiav txim siab. Txhua yam uas nws hais saum no na, yeej tiav raws nkaus nws lub hom phiaj thiab raws li nws txoj kev sim, txoj kev txiav txim siab ua na, nej pom los? Es nej nyuaj siab dab tsi? Nws tus tub Tswv Yexus kiag twb raug mus tsim txom tom roob vaj sab qhua 40 hnub 40 hmo, Tswv Yexus twb yuav luag tuag rau tod. Koj thiab kuv peb yuav tsum raug ib yam nkaus li ntawd peb thiaj tau ib yam nkaus li Tswv Yexus tau na. Nej pom los? Tej ntawm no tseem ceeb heev. Vajtswv tau xaiv peb hauv Yexus Khetos raws li Vajtswv lub hom phiaj uas nws twb xub xav tseg thaum tsis tau tsim ntuj tsim teb, tsis tau tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb no los lawm. Rau qhov Vajtswv twb xaiv koj xaiv kuv peb tseg thaum ntawd los na. Nim no peb thiaj tau los rau hauv no na. Tsis nyuam qhuav xaiv koj puag ta os. Nej pom los? Nqe 12 na. Yog li ntawd peb cov uas xub muaj kev cia siab rau ntawm Yexus Khetos, cia li qhuas Vajtswv lub hwj chim. Nws tias koj nej txhob nyuaj siab os, nej cov twb muaj txoj kev cia siab rau ntawm Tswv Yexus Khetos, nej twb ntseeg nws ua li nws hais na, ces cia li qhuas Vajtswv lub hwj chim xwb las. Txhais tau tias peb twb tau tas ne. Cia li hallelujah, qhuas koj Tswv Yexus, koj lub hwj chim loj kawg nkaus es koj pub kuv pub koj cov me tub me nyuam, cov nyob hauv Zoom no peb tau tag nrho, hov hallelujah ua koj tsaug na. Ua li no xwb tiag. Es nej yuav thov Vajtswv li cas thiab? Koj txhob thov Vajtswv tsis muab koj tso tom rau mab sab qhua, koj pab ntuj ceeb tsheej no lauj. Koj txhob cia siab os. Ntsis Vajtswv tsis muab koj tso tom rau mab sab qhua ces koj tsis tau ib puas tsav yam li Tswv Yexus tau los mas. Cas peb yuav ruam luaj li? Txhob cia dab ntxwg nyoog niag dab ruam los nyob peb lub siab mas. Muab tshem tawm tam sim no mus, hallelujah. Es cia Vajtswv tus ntsuj plig ntse ntsuav nyob nyob peb lub siab peb thiaj paub qhov Vajtswv kom peb ua mas. Hallelujah. Zaum twg los hais qhov qub, zaum twg hais qhov qub, qhov ntawd siv tsis tau na. Peb tsum mus kauj ruam tshiab uas yog Vajtswv tus ntsuj plig qhia peb na, es nyob Vajtswv txoj lus na cov kwv tij. Hallelujah. Nqe 13 na. Thiab nej dhau los ua Vajtswv cov me nyuam thaum nej hnov txoj moo zoo uas yog txoj lus tseeb uas los cawm tau nej dim nej lub txim. Nej pom los? Qhov peb dhau los no yog vim peb hnov txoj lus tseeb qhov ciaj sia kais uas cawm tau peb dim rau peb lub txim na. Kuv twb niaj hnub qhia peb qhov no ne. Nej los ntseeg Yexus Khetos lawm, Vajtswv thiaj nias nws lub hom thawj rau nej. Yog peb tsis ntseeg Tswv Yexus Khetos, tsis ua Tswv Yexus Khetos hais, tsis ua nws tej lus nkaw, tsis ua nws tej lus sam hwm, Vajtswv puas muab Vajtswv lub hom thawj nias rau koj rau kuv rau peb mas? Tsis nias li lawm. Nej pom los? Cov tsis nias ces lawv tsis paub tias yuav ua cas thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej li lus. Qhov nias li dab tsi, lub cim dab tsi? Tus ntsuj plig dawb huv ntag los mas. Es kuv thiaj niaj hnub qhia nej npaum li no. Nej puas nkag siab? Los ntawm qhov uas nws pub Vaj Ntsujplig tus dawb huv los rau nej ne. Lub cim ntawd yog Vajtswv tus ntsuj plig dawb huv uas los nias rau peb ntag hos. Tej no tsis muaj los? Tseeb kawg nkaus li no lawm cov kwv tij, cov nkauj cov muam Yexus hlub, rau siab ntseeg na. Thaum yuav muaj kev sim siab los thov Vajtswv, quaj qw rau Vajtswv. Nej tuaj quaj rau kuv, kuv pab tsis tau nej, tab nej quaj rau Tswv Yexus, Tswv Yexus pab tau nej lawm. Nej pom los? Raws li nws tau cog lus tseg lawm, rau qhov nws yuav pab, nws muab tus ntsuj plig no nias rau koj rau kuv ua lub cim, raws li qhov uas Vajtswv twb cog lus tseg tias yog leej twg ntseeg nws Leej Tub Tswv Yexus Khetos ces nws yuav muab lub cim nias ne. Nej pom los? Ces peb mus saib ib qho nyob hauv Kalatias tshooj 4 nqe 6, Vajtswv tias kuv muab kuv tus tub tus ntsuj plig tso rau nej lub siab, nej thiaj quaj hu kuv tias txiv no ne. Nej cov tuaj hauv no puas muaj ib tug tsis tau nias? Kuv ntseeg tias yeej tau nias coob kawg nkaus li lawm, tab sis mas nej tsis nco qab cov lus no li. Cia Tswv Yexus tus ntsuj plig coj peb na. Nqe 14 na. Qhov uas Vajtswv pub Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv rau peb ntawd yog ib yam puav pheej uas qhia rau peb paub hais tias peb yuav tau tej uas Vajtswv cog lus tseg rau nws haiv neeg. Yam uas Vajtswv pub Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv rau koj rau kuv rau nej rau peb no yog ib qho xas nyas ras hais tias, qhia hais tias peb yuav tau tej uas nws cog lus tseg nws pub rau peb, yog peb nws haiv neeg lawm ces nws yuav pub rau peb no na. Yam ntawd cia kuv coj nej mus xyuas, yam ntawd koj qhov muag tsis tau pom, pob ntseg tsis tau hnov, koj tes kov tsis tau tau. Tsis zoo li nyiaj, zoo li kub, zoo li tooj, zoo hlau vaj tsev, tsheb nyoob hoom tsis yog. Yam ntawd zoo li no lawm. Mom kub ces khaub ncaws dawb, lwj chim ci ntsa iab, txoj sia ntev ib txhis. Tus dej txhawv, tus dej cawm txoj sia sawv txhawv plauv nraug ceeb tsheej los, tsob txiv ntoo cawm neeg txoj sia noj tas tsis paub laus tsis paub hluas tsis paub ploj tsis paub tuag, ib xyoo tawg 12 phaum paj txiv ob khob phaum txiv lawm. Cov no ntag lawm, cov Vajtswv cog lus tseg na, nej pom los? Thiab qhov no ua rau peb ruaj siab hais tias Vajtswv yuav muab kev ywj pheej rau peb cov uas yog Vajtswv haiv neeg. Tej ntawm no Vajtswv muab rau peb, mas nws qhia rau peb tias peb tau txoj kev ywj pheej nyob peaceful, qhia tias peb yog Vajtswv haiv neeg. Nej pom los? Peb cia li qhuas Vajtswv lub hwj chim, kom peb qhuas Vajtswv lub hwj chim xwb, tsis tau dab tsi ntau, cia li qhuas Vajtswv lub hwj chim xwb. Txawm yog koj mob kuv mob nej mob peb yuav tuag los peb ces hallelujah qhuas tus Tswv koj lub hwj chim xwb, rau qhov kuv twb tuag ces kuv tau los ntsib koj ntag, kuv yuav tau txhua yam koj cog lus rau kuv lawm, kuv yuav tau tib yam nkaus li ntawd, hallelujah. Tswv Yexus tau li cas kuv yuav tau tib yam nkaus li ntawd. Praise the Lord, name of Jesus. Nej pom los? Es txhob nyob ua nrog ua ncig. Hnov luag hais li ub ces mus kawm li no, hais li no ces kawm mus li ub, txhob ua li ntawd na. Yus twb tau qhov tseeb los hnov ib tug niag, nws xwb cuav tuaj xwb mas yus tseem yuav fab yuav vwm rau nws ntawd thiab lawm, ces yus ces mus ua nrog nws ces plam lawm, koj plam txhua yam tag nrho lauj. Yog tub ua li no ces plam tag nrho na. Tswv Yexus hais nyob Mathais os, ib tug Mexiyas nyob tom roob maj sab qhua txhob mus saib, ib tug Mexiyas nyob hauv txaj txhob mus xyuas no na. Cov no lawv muaj peev xwm ib yam li Tswv Yexus lawv tias lawv tus Tswv ntag, tus Mexiyas ntag no. Yog koj mus xyuas cov no ces koj plam thaum Tswv Yexus rov qab los ces pab koj tsis nyob rau ntawd, koj tsis nyob nws phau ntawv. You is not in Jesus Christ list. You might be regret. Ces koj tu siab qhov koj tsis mloog, es koj plam txoj sia. Kev nyuaj siab peb yeej muaj, tab sis peb yuav tsum raug Tswv Yexus raug. Zaum no peb rov qab los txog lus na. Kalatias tshooj 3 nqe 29 nws hais li no: Yog nej nyob rau hauv Yexus Khetos ces nej yog Anplahas caj ces, thiab nej yuav tau txais tej uas Vajtswv tau cog lus tseg lawm hais tias Vajtswv yuav muab pub rau nej ne. Yog peb, yog koj, yog kuv, yog nej thiab peb nyob hauv Tswv Yexus Khetos lawm ces peb yeej yog Anplahas caj ces no. Es nej tseem tsis tau yog li cas na? Nej tseem poob siab dab tsi na? Nej tseem tias nej yog Hmoob no los? Nej yog Hmoob yog dab tsi los nej nyob Anplahas caj ces lawm txhais tau li ntawd. Vajtswv yuav muab tej pob zeb txiag ua Anplahas cov caj ces lawm yeej tau lawm, kom nej to taub na. Es txhob tias cov neeg ntsuj thiaj tau mus xwb, tsis yog li ntawd. Yog vim li cas kuv qhia qhov no? Nej sim saib seb Vajtswv txoj lus tias cov neeg ntsuj no tsuas tau 144 txhiab tus mus ntuj ceeb tsheej xwb na. Lawv twb yog 8 lab tus neeg, lawv tau 144 txhiab tus xwb na, twb tsis tau txog 1 lab tus na. Vim lawv cov uas tsis tau 1 lab tus no vim lawv twb tsis ntseeg ne, hais tias Tswv Yexus Khetos Naxales yog tus Mexiyas no ne. Es koj thiab kuv peb ntseeg tias Yexus Khetos Naxales yog tus Mexiyas ces peb kiag pab yaj tshiab ntag no. Cov kwv tij, zoo siab tiag tiag li hos. Zaum no peb mus saib Efexus tshooj 3 nqe 6 na. Zaj uas tau muab zais cia ntawd yog qhia hais tias los ntawm txoj moo zoo, txoj moo zoo no mas yog los ntawm Tswv Yexus os. Cov uas yog lwm haiv neeg muaj feem nrog cov Yudais tau txais Vajtswv tej koob hmoov ib yam nkaus. Cov lwm haiv neeg yog koj kuv nej thiab peb ntag. Yog peb ntseeg Tswv Yexus ces peb tau txais ib yam nkaus. Nej pom los? Cov Yudais feem coob twb tsis tau txais li peb hos, vim lawv twb tsis ntseeg tias Tswv Yexus yog tus Mexiyas no ne. Ob pab puav leej zwm rau tib tug tib lub cev, txhais tau tias pab yaj tshiab pab yaj qub puav leej koom nrog Tswv Yexus tag nrho. Amen. Thiab sawv daws puav leej yuav tau tej uas Vajtswv cog lus tseg lawm hais tias nws yuav pub rau cov uas ntseeg Yexus Khetos na. Mas ob pab yaj no puav leej tau tib yam nkaus li qhov uas Vajtswv cog lus tseg tias Vajtswv yuav foom koob hmoov rau ntag lauj, ib yam li Tswv Yexus tiag. Nej pom los? Nej pom tias nej tseem tsis muaj qhov twg mas. Zaum no, nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 1 nqe 20 nws hais li no na: Rau qhov txhua yam uas Vajtswv tau cog lus tseg lawm, Yexus yog tus ua huv tib si. Nej pom los? Txhua yam Vajtswv cog lus tseg no Yexus tus ua huv, tsis yog leej twg, cov kwv tij, cov nkauj cov muam, tseem muaj tib tug Vajtswv nyob qhov twg los ua? Tswv Yexus ua xwb hos. Ntseeg Tswv Yexus ces dim xwb hos. Twb yog vim li no peb thiaj li hais Amees los ntawm Yexus Khetos lub npe uas yog ua rau Vajtswv tau koob meej ne. Peb thiaj tias tuav Tswv Yexus lub npe ntiag kiag dab tawm Haleluyas ua rau Vajtswv koj Leej Txiv koj tau koob meej nws. Nej pom los? Txhua yam yog los ntawm Tswv Yexus Khetos nkaus xwb. Es peb ntseeg nws ces peb tau txhua yam. Nws yuav pub rau peb txhua yam. Nws tau li cas nws yuav pub rau koj thiab kuv peb tau ib yam nkaus li ntawd. Amen. Nyob rau Henplais tshooj 11 nqe 16 nws thiaj hais tias, tiam sis lawv tseem tos ntsoov lub teb chaws uas zoo dua ntawd, lub ntawd yog ntuj ceeb tsheej ne. Koj thiab kuv peb tos ntsoov tiag. Puas yog mas? Peb tos lub teb chaws ntawd zoo ntawd, lub teb chaws zoo ntawd ntuj ceeb tsheej ntag hos. Peb lam xav nyob hauv no lossis nej tseem xav nyob lub ntiaj teb no? Yog li ntawd Vajtswv thiaj li tsis txaj muag cia lawv hu nws ua hais tias nws yog lawv tus Vajtswv ne. Yog li ntawd mas peb twb npaj txhij yuav mus nyob nws lub teb chaws mas nws thiaj pom zoo rau peb hu nws tias nws yog peb tus Vajtswv ne. Yog peb cov neeg txhaum nyob ntiaj teb xwb mas nws tsis xav kom peb hu nws lawm, yog nws hu li ntawd ces nws poob ntsej muag lawm. Yog li peb twb yog cov me nyuam los peb hu mas nws thiaj tsis txaj muag, nws thiaj cia peb hu nws ua peb tus tswv lawm. Nej pom los? Rau qhov nws twb npaj ib lub nroog cia rau lawv lawm, rau qhov tus Tswv Yexus npaj ib lub nroog rau peb lawm. Nws txoj lus tias, kuv txiv lub tsev muaj ntau tshav, yog tsis muaj kuv yuav tsis hais, kuv yuav mus tu chaw tiav, tu chaw tiav tas lawm kuv los tos cov ntseeg kuv mus nrog kuv nyob, kuv nyob qhov twg nws nrog kuv nyob qhov ntawd no ne. Nej pom los? Tswv Yexus hais meej meej li ntawd ntag lauj. Seb koj puas xav nrog nws nyob xwb. Zaum no peb mus saib peb ntawv Mathais na. Mathais tshooj 25 nqe 34 na. Thaum ntawd vaj ntxwv yuav hais rau cov uas nyob ntawm nws sab xis thiab hais tias, nej cov uas kuv txiv tau foom koob hmoov rau lawm, nej cia li los ntawm no, Cia li los txais lub teb chaws uas twb yeej npaj rau nej txhij thaum tsim ntuj tsim teb los lawm, thaum tsim lub ntiaj teb no los lawm. Vajtswv hais li ntawd na, nej paub los? Nws cia foom koob hmoov rau koj thiab rau kuv, peb cov ua raws Yexus hais tias lauj, ces peb ces npaj nyob lub teb chaws ntuj ceeb tsheej ntag hos. Tseem rov qab mus Vajtswv ntuj tawg lawm. Qhov kuv hlub tshaj plaws yog peb cov Hmoob mus ntuj tawg no mas coob li coob lawm, niaj hnub no mas mus ntuj tawg tas li mas, o yau, mus lawm txhawm daws li lawm thiab. Tsis muaj ib tug tig mus ntuj ceeb tsheej li lawm. Ntawv caw tuaj rau kuv ua xib Vaj Pov tseem caw muaj ob tug ntawv caw kom kuv mus pab kuv mus xyuas lawv. Tab mas lawv mus ntuj tawg kuv tu siab dhau kuv tsis kam mus lawm. Mus ntsia lawv mus ntuj tawg tu siab dhau na. Ua cas kuv qhia tau 13 xyoo no tsis mloog es tseem mus ntuj tawg qees lawm. Nej pom los? Tu kuv siab dhau kuv thiaj tsis mus lawm. Hu xov tooj tuaj, text tuaj, sau ntawv tuaj los xib Vaj Pov tsis kam mus vim rau qhov tias kuv tu siab dhau, ua cas yuav muab yuam mus lawm, kuv tsis xav mus pom nws thaum nws kua muag poob nthav es cia li lwj tam sim ntawd na. Thov thiab lauj peb cov Hmoob os. Los txais tej koob hmoov uas Vajtswv pub mas, ua cas tsis txais li? Peb mus saib Yauhas tshooj 14 nqe 2 3 na. Hauv kuv Txiv lub tsev muaj ntau chav, nco ntsoov qhov twg kuv hais nej mloog na. Yexus hais na, kuv tab tom yuav mus tu chaw tos nej. Tab tom yuav mus tu chaw tos koj tos kuv tos nej tes peb na. Yog tsis muaj li ntawd kuv yeej yuav tsis qhia li no rau nej. Yog tsis muaj li ntawd ces Yexus tsis hais rau peb li ntag hos. Thaum uas kuv tu chaw rau nej lawm, tu tiav rau nej lawm, kuv yuav rov qab los thiab tos nej mus nrog kuv nyob, kom kuv nyob qhov twg, nej thiaj yuav tau nyob rau qhov ntawd. Tswv Yexus hais meej meej tias kuv nyob qhov twg ces nej tau nrog kuv nyob qhov ntawd ntag no. Nej pom los? Zoo npaum li no na, ua cas tsis kam mus lawm? Tseem tos txog hnub twg lawm? Nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 2 nqe 9 nws thiaj hais tias, li cas los xij Vajtswv txoj lus tau sau tseg hais tias, tej uas qhov muag tsis tau pom los pob ntseg tsis tau hnov, tej uas neeg lub siab xav tsis tau txog hais tias yuav muaj, twb yog tej uas Vajtswv npaj tseg rau cov neeg uas hlub Vajtswv ntag. Ho yog cov kwv tij, cov nkauj cov muam, koj thiab kuv nej thiab peb yog cov hlub Vajtswv ces tej peb tsis tau xav txog, peb tsis tau pom, peb lub siab tsis tau npaj xwb los Vajtswv twb npaj rau peb tas lawm, peb cia ua hallelujah amen xwb los mas. Es nej tseem txhawj dab tsi na? Nej tseem xib Vaj Pov npau suav phem phem thov Vajtswv pab, nej ntshai tej no dab tsi? Mob mob khuv kaus hniav thov Vajtswv pab, nej ntshai dab tsi? Tuav kiag Tswv Yexus lub npe ntiab tawm xwb los mas, koj twb muaj txhua yam lawm ne. Txhob hais tias Vajtswv twb muab ib rab phom rau yus los mos txwv puv nkaus hov los yus tsis nyiam ib teg kiag yus pheej muab puag rawv pw xwb na. Peb cov Hmoob mas nyiam ua li ntawd, phom nrov mas ntshai thiab no puas yog? Amen. Vajtswv muab rau koj lawm, rho loo los tua pig pig poog poog na, ntsaum nab tom koj xwb los tua tib si na. Lub sij hawm no yog lub sij hawm koj thiab kuv peb los mus rhuav tus dab ntxwg nyoog no mas ntsaum nab tom los tua tib si, kab laum nkag los tua tib si. Dab tsov tuaj tub qhe tuaj quaj los pov thoob pob tib si rau ntag. Ua npaum li no ho tua rau yus, yus tsis paub tua, yus tsis tua, phom muaj, hmoob pob muaj, tsis tua tsis pov lab npaj thiab no yus nyob yus ces luag muab yus tom li mus thab tab yus ces ib ntsis yus plam xwb tiag. Ntshai dab tsi? 2 Petus tshooj 1 nqe 4 na, kom peb tau txais tej qub txeeg qub teg uas tsis txawj lwj, tsis txawj phem, tsis txawj xeb thiab tsis qub kiag li. Tej ntawd Vajtswv twb muab khaws cia rau saum ntuj ceeb tsheej tos tos nej lawm, txhais tau tias tos peb na. Tej qub txeeg qub teg zoo kawg nkaus li, tsis paub lwj tsis paub xeb tsis paub phem no, Vajtswv khaws cia saum ntuj ceeb tsheej tos koj thiab kuv peb lawm. Ua cas nej tsis txawj npaj mus tsuag tsuag es npaj kom thwb txhij thaum twg yus txoj sia ntiaj teb no tu ces yus mus nrog Vajtswv nyob ces yus tau tej ntawd na? Nej puas xav pom mas? Nyob rau Kaulauxais tshooj 3 nqe 23 24 lub ntsiab lus tias, kev sib raug zoo ntawm tus neeg uas muaj lub neej tshiab. Yog koj xav muaj kev sib raug zoo nrog ib tug muaj lub neej tshiab los ntawm Tswv Yexus Khetos mas koj tau ua li nqe Vaj Lug Kub no na. Txhua yam uas nej ua, kav tsij rau siab ntso ua ib yam li nej ua rau tus Tswv. Txhua yam koj ua pub koj tus phooj ywg uas nws tau lub neej tshiab ntawd koj tsum mob siab kub lug ua hauj lwm pab nws ib yam li pab Vajtswv. Tsis yog ua rau tib neeg koj xav tias tsis yog koj ua rau nws na, ua rau Vajtswv. Nco ntsoov tias tus Tswv yuav muab tej nqi zog uas nws twb khwv cia rau nws haiv neeg lawm, rau qhov Yexus Khetos yog tus Tswv uas nej ua hauj lwm rau. Rau qhov peb tus Tswv Yexus Khetos yog tus koj thiab kuv peb ua hauj lwm rau nws na. Nej pom los? Es tej nqi zog no nws muab khaws cia ib ntsis rau koj thiab kuv peb na. Txhua tus uas ua phem yeej yuav tau ua raws li tej uas nws tau ua phem ntawd, rau qhov Vajtswv yuav txiav txim tsis xaiv leej twg ntsej muag kiag li. Nco ntsoov na, yog koj ua zoo ces koj tau zoo, koj ua phem ces koj tau phem xwb na. Nco ntsoov os, Vajtswv tsis xaiv ntsej muag na. Zaum no yog nqi xaus na, nyob Ntawv Nkauj tshooj 37 nqe 34 na. Kev cia siab rau tus Tswv thiab ua raws li nws tej lus nkaws, nws yuav txaus siab rau nej thiab muab lub teb chaws rau nej nyob, thiab nej yuav saib ntsoov cov neeg siab phem raug ntiab tawm mus. Nco ntsoov na, peb tau mus nyob lub teb chaws zoo ces peb ntsia cov neeg phem uas Vajtswv muab ntiab tawm tsis pub nrog Vajtswv nyob. Kom nej to taub os, nej yog cov nqa qws tooj qws hlau los nrog Tswv Yexus txiav txim rau ntiaj teb 1000 xyoo na. Yog li ntawd kuv muab Vajtswv txoj lus los xaus li no xwb, txhawb nej sawv daws lub zog. Txij no mus nej txhob ntshai lawm, kav tsij ua Vajtswv tes hauj lwm. Ua hauj lwm pub tsis yog pub rau Xib Vaj Pov tab sis pub rau Tswv Yexus Khetos. Nws khaws koj tej nqi zog cia saum ntuj ceeb tsheej tib si lawm. Amen. Es txhob poob siab, txhob txhawj, txhob ntshai. Koj yeej yuav tau puv ntoob. Koom siab thov Vajtswv xaus. Me tus Tswv, koj tsaug lub sij hawm no txhua yam hais tawm kuv lub qhov ncauj los yog koj li cia mus pab rau lawv txhua txhua tus, kom lawv paub hloov lawv lub neej los rau koj lub teb chaws. Yog tsis yog koj li yam ntawd tawm kuv qhov ncauj los koj muab hlawv kom ciaj hluas txhob pub nkag tus hlwb hau ua koj tsaug. Yog li txhua yam txhua tsav cia Tswv Yexus koj neeg tau koob meej. Amen. Ok, lub sij hawm no kuv qhib rau nej tso rau nej leej twg muaj lus nug tsis nkag siab qhov twg, ho sau tsis tau Vaj Lug Kub qhov twg hais los na, ces kuv yuav pab nej txhawb nej lub zog.